Cai, gem gyda chdi nôl I Gaernarfon ers 5 mlynedd? Ie. Sut ydych chi'n teimlo wedi mynd? Do, chydig bach yn rysty. Dwi'n meddwl nath ni ddechrau dda. Oedden nhw dim physical licio dod yn agos atyn ni. Dwi'n meddwl yna llawer o sharps na, oedden nhw'n licio cicio dda. Ond na, yn diwedd nath ni ddod allan efo 2-1 win. Gysi chance, gathon ni few chances, ond it's all about the minutes. Ie, oedd i'r gem rhys physical daeth? Oedden nhw'n ogio mawr, ogio cry. Dwi'n meddwl na fitness ni ddangos yn diwedd, cos dwi'n meddwl gweithio'n galad efo pre-season, so just gobeithio nhw'n cicio arno. Na chdi, ia, o'n i at y fitness na wan, sut ti wedi bod yn gweld y training? Dwi'n meddwl bod yna, gyda'n mynd ar ôl fi. Do, mae training mynd o dda. Ie. Dwi'n meddwl bod sy'n cael y gorau allan o'n ni. Da ni'n Treporth ac Colwyn Bay, so gathon ni rhyw 3-4 session efo Ian King, strength and conditioning, a hwnna'n tough going, ond dwi'n meddwl bod wedi helpu'r oge. O, chdi'n meddwl bod hwnna dyn ni gwahaniaeth? Do, definite. Ie. A wedyn, beth am Ert? O, chdi'n nabod Ert, chi'n syniad? Dwi wedi chwarae'n erbyn o a few times, de. O, do? Do. Oedd iawn o, de. So, sut ti'n gweld oedd ar rheolwr? O, spor on, briliant. Mae'n cael y gorau allan rogio, mae'n siarad o dda, a byddwch mlaen I chwarae fo am y tymor. Man eisiau? Spor on, ie, briliant. Ti'n dweud chdi yma, Lee Dixon, oedd chdi nôl, felly dod yma. Ti'n gweld bod y clwb di newid lot fes yna? Do, a naddo, mae'n lot mwy o... Mae o lot mwy o wana pan o'n i yma I ddechrau yna, a fatha... Mae'r ogia lleol do yma, fatha Kev, Clive, Daz. Mae'r cefnogwyr I gyd yma. Mae clwb yn mwy, mae'n Welsh Prem man, so mae'n gorfod bod yn mwy. Ie, ti'n meddwl bod ni wedi datblygu? O, definite. Up and onwards. Efo'r gantri, efo'r cae, efo'r scenes, bod dim... Da iawn. A wedyn, beth di gobeithio chdi am y tymor? Chwarae. Na, just... Dwi'n gwybod yn anodd, mae'r front 5, front 6 gyda ni ar y bench, ar y squad yn un o gorau yn y gyngres, so gwrdd wel sy'n mynd. Gweithio'n galad. Ond wyt ti'n dod ar rhywbeth gwahanol i'r tîm? Dwi'n gobeithio. Sy'n dal o bel I fyny? Ynddo, mae fi a Brisi, da ni'n rhywun table player, ond da ni'n dod rhywbeth gwahanol hefyd. So, gweithio ni'n chwarae fo'n gilydd hefyd. Gres, dwi'n gwybod bod ddim wedi gwisgo'r Chris Milden hyddo de, a pob away kit, ond ni sgwch di nôl. Ac yn ôl yn y Chris, sydd yn bob lwc I chdi de. Chwarae'n. Diolch.